Wel, ni yn llyfr yr Actau erbyn hyn. Ers y Pasg, i ni wedi bod yn edrych ar wahanol hanesion o bobl yn cyfarfod y Crist atgyfodedig. Iesu Grist ar ôl iddo fe atgyfodi. A bore yma, da ni wedi cyrraedd yr hanesyn olaf yma, just cyn bod Iesu yn cael esgyn yn ôl i'r nefoedd. Ac felly ni ar ddechrau llyfr yr Actau. A mae'r llyfr yn dechrau fel hyn. I ni'n deall gan bwy mae'r llyfr wedi cael ei sgwennu ac i bwy mae'r llyfr wedi cael ei sgwennu iddo fe. Annwyl Theophilus. Nawr, pwy oedd Theophilus? Wel, i ni'n gwybod fod yn ddyn pwysig. Ac oherwydd bod yn ddyn pwysig, oedd e'n ddyn oedd siŵr o fod wedi derbyn rhywfaint o addysg. Achos ar y pryd, nid pawb oedd yn derbyn addysg, ond mi oedd y bobl fawr, mi oedd y bobl pwysig wedi derbyn addysg. Felly, sy'n rhaid i ni'n gallu dychmygu y teip o berson oedd Theophilus. A ddim bod fi isio stereoteipio, ond wy'n mynd i wneud beth bynnag, ond allwch chi ddychmygu fod Theophilus mwy o'r teip byddai'n darllen y Guardian na'r Daily Star. Ddim byd yn erbyn yn rhywun sy'n darllen y Daily Star, ond gweld fa ambell un wedi gwerthfawrogi y joc yna. Ond o ddifri, i ni'n gallu rhoi bach o gyd-destun i'r teip o berson oedd e. Ac oherwydd y teip o berson oedd e, oherwydd bod e wedi cael tipyn o addysg, mi fydde awdur llyfr yr Actau, felly, yn cymryd gofal. Mi fydde'n cymryd gofal i gyflwyno y ffeithiau, cymryd gofal i gyflwyno y dystiolaeth, a gwneud yn glir beth oedd wedi digwydd. Nawr, yr ail gyfrol oedd Actau gan Luc. So mae e fel second instalment. So Efengyl Luc oedd y llyfr cyntaf, a llyfr yr Actau oedd yr ail beth. Chybod fel mae yna ffilms does, chybod, fel Godfather 1 a Godfather 2 ac yn y blaen. Wel, Luc 1, a mewn ffordd, Luc 2 oedd llyfr yr Actau. Mi gafodd ei sgwennu gan Luc. A da ni'n gwybod rhywbeth am Luc. Mi oedd Luc yn feddyg. Nawr, mae'n bosib bod meddyg ddim yn golygu union fel ni'n meddwl am feddyg heddiw. Nid GP o reidrwydd oedd e. Ond, unwaith eto, oherwydd bod e'n feddyg, fe allwn ni ddychmygu y math o berson oedd e. Chwarae gitar yn y capel ar ddydd Sul. Na, joc. Ond i chi dychmygu y math o berson oedd e. Person gyda meddwl gwyddonol. Person gyda meddwl fforensic. Rhywun oedd yn ofalus ac yn fanwl i feddwl. Ac felly fel meddyg, bydde ffeithiau yn bwysig i Luc. Bydde cyfnodi yn union beth y gwyddodd yn bwysig iddo fe. Achos dyna'r math o bobl ydy pobl gwyddonol, ynddo fe? Dyna'r math o bobl ydy pobl a meddwl fforensic. Achos pan i chi'n mynd at y doctor, a mae'n rhoi antibiotics i chi, wedwch. A chi'n gofyn i'r doctor, faint o rein sy'n eisiau fi gymryd? Wel, mae lan i ti, dwi'n mynd eisiau ti'n teimlo, ti gymryd, un y ddau yn y bore, un bach ar ôl cinio, os ti eisiau pick me up bach, a wedyn, na, nid fel na mae doctoriaid gweithio, mae doctoriaid yn gweithio, ti'n gymryd un yn y bore ac un yn y nos. Yn i'w delio gyda ffeithiau, delio yn fforensic mae doctor, nid mynd ar ôl hunches, nid mynd ar ôl teimladau. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n nodi hynna reit ar y dechrau fel hyn, cyn edrych ar ran o lyfr yr Actau. Oherwydd mae'n bwysig i ni sylweddoli pa fath o lyfr i ni'n edrych arno fan hyn. Mae'r Beibl yn cynnwys llyfrau o farddoniaeth.
Mae'r Beibl mewn rhai llefydd yn defnyddio chwedle hynafol ac yn y blaen, a geiriau proffwydol i gyflwyno gwirioneddau Duw i ni. Ond yn y fan hyn, y ffurf llenyddol sy'n cael ei ddefnyddio ydy llyfr hanesyddol. Gwirionedd sy'n cael ei roed i ni fan hyn. Hanes go iawn yn cael ei gofnodi gan rywun sy'n cymryd ffeithiau o ddifri. Neu mewn ffordd arall, nid o ddefnyddio delwedd gyfoes, nid rhyw fath o YouTuber sy'n gorddweud sy'n gyda ni fan hyn, ond mwy fel BBC verified. Chi'n deall y gwahaniaeth? Tybod? Ac o ganlyniad, achos bod ni yn delio gyda ffeithiau hanesyddol wedi gofnodi fan hyn, mae'n gorfodi ni wedyn yn dydy fel y darllenydd, fel pobl heddiw sy'n cyfarfod i edrych ar yr adnodau yma, mae'n gorfodi ni i ddod i gasgliad. Be wnewn ni o ganlyniad i'r gwirionedd i ni'n dod wyneb yn wyneb fan hyn? Beth i ni? Dychmygwch bod yma bod chi ar y rheithgor. Ac chi wedi cael y ffeithiau wedi cyflwyno bore yma gan Luc y meddyg sydd wedi cyflwyno'r cyfan y fforensig. Mae wedi gofnodi yn Efengyl Luc a nawr yn llyfr yr Actau fod Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith. Fod Iesu Grist wedi marw ar y groes dros yn pechodau a bod e hyd yn oed wedi atgyfodi. Mae wedi gofnodi fan hyn. A fel rheithgor bore yma, ydych chi goffo wneud penderfyniad? Ydych chi'n credu yn hyn? Ydy hwn mynd i fod yn gongylfaen i'ch bywyd nawr? Ac i'r disgyblion cyntaf yma, oedden nhw wedi credu. Y ffaith yma fod Iesu wedi atgyfodi oedd y deal clincher iddyn nhw. Ddim bod fi eisiau chwarae lawr pwysigrwydd marwolaeth yn arglwydd Iesu Grist. Ond erbyn y pwynt yma yn Actau 1, y ffaith fod Iesu Grist wedi atgyfodi oedd yn cael ei bwysleisio yn y bennod yma beth bynnag. A dyma oedd y dynamite nath roed genedigaeth mor rymus i'r eglwys Gristnogol. A dyma byddwch chi'n edrych arno fe mewn mwy o fanylder Sul nesaf ar Sul y Pentecost. Achos mae'r atgyfodiad yn newyddion da i fyd sy'n cael ei reoli gan dywyllwch. Mae'r atgyfodiad yn newyddion da i fyd sy'n cael ei reoli gan rym marwolaeth. Achos mae marwolaeth wedi dod i giro ar ddrws pob un ohono ni'n dydy. Chybod pan ni'n colli anwyliau, dwi'n gwybod rhai o'n chi wedi colli rhai anwyl yn yr wythnosau diwetha. Pan ni'n troi y newyddion mlaen, ni'n clywed am fwy a fwy o bobl yn colli bywydau mewn rhyfeloedd trwy'r byd. Dyma'r grym mwyaf sydd gan y byd yma i daflu ato ni. Ond gwrandwch be mae Tom Wright, un o'n hoff awduron Cristnogol i'n dweud. Death is the last weapon of the tyrant. And the point of the resurrection, despite much misunderstanding, is that death has been defeated. Resurrection is not the redescription of death, it is its overthrow. And with that, the overthrow of those whose power depends on it. Wrth groeshoelio Iesu, oedd y milwyr a'r sefydliad Rhufeinig, a'r sefydliad crefyddol ar y pryd hefyd, yn meddwl bod nhw wedi rhoi stop ar Iesu. Ond mewn gwirionedd, dyna oedd y fuddugoliaeth fwyaf. Achos fe nath Iesu drwy atgyfodiad giro hyd yn oed grym marwolaeth. A dyma yw'r dynamite sy'n rhoi dechrau i'r eglwys Gristnogol yn llyfr yr Actau. A dyma yw grym y newyddion da sy'n ysbrydoliaeth ac yn wirionedd i ni heddiw hefyd. Ac felly, be dwi eisiau wneud yn fyr iawn bore yma, ydy edrych beth oedd y ddau beth oedd Iesu yn dewis i bwysleisio
ar ôl iddo fe gael ei atgyfodi. So yn yr ychydig adnodau yma sydd gyda ni ar dechrau Actau fan hyn, mae Iesu'n pwysleisio 2 beth wrth i ddisgyblion cyn iddo fe fynd nôl i'r nefoedd. So'r beth cyntaf mae fe'n pwysleisio ydy teyrnas Dduw. Adnod 3. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Nawr, da ni ddiolchgar iawn i Robin am arwain yr addoliad bore yma, oherwydd fel rhan o'r myfyrdod bore yma, nath Robin gyflwyno ni i be da ni am edrych arno nesaf. Sef y syniad yma, beth yn union ydy teyrnas Dduw? A be mae teyrnas Dduw yn ei olygu i ni sydd dal yn byw falle dan feichiau teyrnasoedd a pŵer y byd yma. Achos fel nath Robin yn hyfryd iawn gyffwrdd yn y myfyrdod, da ni'n byw mewn tensiwn ar hyn o bryd, yn dydyn, fel Cristnogion. Da ni yn perthyn i deyrnas Dduw, ond eto mae dal un troed gyda ni yn hirnasoedd y byd yma. Da ni wedi profi grym y deyrnas sydd i ddod yn llawn, ond eto da ni dal yn cael ein llethu, yn dydyn, gan dywyllwch y byd yma. Nawr, da ni'n byw mewn rhyw gyfnod modern sy'n licio meddwl am y byd materol fan hyn ac am y byd ysbrydol draw fyna, a bod y 2 beth yn hollol wahanol a beth yn cyffwrdd i gilydd. Ond yn amser y Beibl, a fel y dylen ni fel Cristnogion, fel dwi am ddweithio chi nawr, fe ddylen ni mewn gwirionedd weld fod y 2 byd yn llawer nes ac yn gorgyffwrdd mwy na da ni falle yn gwerthfawrogi. Ac un ffordd o fel am hwn ydy drwy Venn diagram. So chi'n mynd i gael visual gyda fi nawr. So mae gyda ni'r byd naturiol. Y byd yma, da ni'n byw ynddo fe, yn llawn pethau y gallwn ni gyffwrdd, yn llawn pethau gallwn ni brofi, ond hefyd yn llawn briwiau da ni yn ei deimlo. Ond wedyn mae gyda ni fyd ysbrydol. Y byd oedd yn berffaith ar y dechrau a fydd yn berffaith ar y diwedd. Ond mae'r 2 fyd wedi gorgyffwrdd yn arbennig ac yn neilltuol ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Pan nath Iesu Grist ddod i gerdded ar y ddaear yma, pan nathon ni weld ei fywyd perffaith, pan oedd e'n cyflawni gwirthiau, fe welon ni'r nefoedd yn cerdded yn ymplith ni. Ac drwy roed yn ffydd yn Iesu Grist, a drwy lawn sylweddoli yn bod ni drwy ffydd yn Iesu yn bobl y deyrnas, da ni hyd yn oed yn y byd toredig, blinedig yma, yn gallu profi y nefoedd. Da ni'n gallu profi bod yn torri trwyddo. Ond da ni yn byw yn y tensiwn yma. A mae'r tensiwn yma yn anodd, yn dydy. Mae Paul yn disgrifio fe yn yr llythyr at yr Rhufeiniaid fel y poen o ddisgwyl babi. Nawr, dyw e ddim yn boen, mae gyda fi brofiad llaw cyntaf ohono fe, ond dwi wedi bod yn dist iddo fe 2 waith. A mae yna rhyw fath o, chyfod, mae yna rhywbeth ar fi'n torri trwyddo. Nw'n siŵr, mae pobl ti wedi bod, mae'r mamen edrych yn o fi'n sennar. Ti'n mynd gwybod am beth ti'n siarad, Rhys. Ond, wel, fi'n gwybod gymaint ar Apostol Paul am y peth, enw fi. Ac, ond i chi'n deall be fi amdano, yn dydych? I ni fel Cristnogion, i ni'n hiraethu, yn dydyn, am fwy o'r nef. I ni'n hiraethu am fwy o werthoedd Iesu Grist yn torri trwyddo yn ein bywydau ac yn ein byd ni. Ond mae'n boenus weithiau, dydy. Mae'n hiraethus weithiau, achos da ni dal i brofi trymder y byd yma.
Ac yn y disgwyl yma, i ni'n gallu camddeall weithiau beth mae teyrnas Dduw yn ei olygu. Ac mae'r rhai o'r disgyblion yn gwneud hyn, a dwi'n hoff iawn, a wastad yn chwerthin am y ffordd mae Arfon Jones wedi cyfieithu adnod 6 yn Beibl.net. A wedyn mae'r disgyblion yn dweud arglwydd, ai dyma pryd rwy ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto. Dwi'n meddwl bod Arfon Jones wedi cael bach o creative license yn cyfieithu yr adnod yna, ond mae e'n sicr wedi contextualiseio'r adnod yn dda i ni'r Cymru, yn dydy. Achos mae hwnna'n beryg, yn dydy. Mae'n beryg bod ni rhywsut yn gallu gwneud y camgymeriad o feddwl y gallwn ni adeiladu'r deyrnas o nerth ni yn hunain. Dim ond i ni gael yr arweinwyr gwleidyddol i ni eisiau, dim ond i ni gael yr rhaglen gymdeithasol neu gwleidyddol yn union, fel ni, allwn ni adeiladu'r nefoedd yma ar y ddaear o'n pen a'n pastwn ni yn hunain. Ond na, mae hanes dynoliaeth, mae hanes, yr eglwys mewn gwirionedd yn dysgu ni beidio roed yn gobaith mewn arweinwyr gwleidyddol. I ni beidio roed yn gobaith mewn, bod dylanwad Cristnogol yn y meysydd yna'n bwysig, peidiwch cael fi'n wrong, a fi di wneud digon o bethau fel na'n hun. Ond gwae ni am feddwl mae teyrnas wleidyddol mae Iesu'n codi. Mae'n deyrnas o fath gwahanol. Nid dod i sefydlu rhyw fath o Yes Cymru Iddewig, wnaeth Iesu. Ond nid dod just fel rhyw fath o spiritual guru nath Iesu chwaith. Ond fe ddath ei sefydlu teyrnas wahanol. Teyrnas oedd yn cynnig ateb i'r person cyfan. Teyrnas oedd a galwad i'r corff meddwl ac enaid. Corff oedd yn... teyrnas oedd yn dod â gobaith i'r person cyfan. Teyrnas oedd yn bwydo y corff ar enaid. A ni'n gallu gwneud y camgymeriad ydyn o feddwl fod teyrnas Dduw jyst yn un i'r llall. Na, mae ynglyn â person cyfan. Ac unwaith eto dyfyniad gan Tom Wright. Dyle fi ddarllen fwy awduron, dylen. Chi'n clywed gormod am Tom Wright yma. The kingdom of God is what things look like when God is running the show. Na ddweud hyfryd, ynddo fe? Be mae'n edrych fel pan mae Duw yn rhedeg y sioe. Ac yn y Beibl, i ni'n gallu cael blas o be mae fe'n edrych fel pan mae Duw yn rhedeg y sioe. Achos i ni'n gallu gweld y mywyd a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ynghariad, tosturi, ymlaenoriaethau a gwirthiau Iesu. I ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd pan mae'r nefoedd yn torri trwyddo a mae Duw yn rhedeg y sioe. Ac mae yna sawl lle gallen ni droi yn y Beibl, yn yr Efengylau, i ddweithio chi be mae fe'n edrych fel pan mae Duw yn rhedeg y sioe. Ond dwi am ddarllen y gwynfydau i chi bore yma. Dyma be mae fe'n edrych fel pan mae Duw yn rhedeg y sioe. Mathew 5. Mae rhai sy'n teimlo'n dlawd ac anigonol wedi bendithio'n fawr. Oherwydd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Mae rhai sy'n galaru wedi bendithio'n fawr. Oherwydd bydden nhw'n cael eu cysuro. Mae rhai addfwyn yn cael eu gorthrymu wedi bendithio'n fawr. Oherwydd bydden nhw'n etifeddu'r ddeiar. Mae rhai sy'n llwgu a sychedu am gyfiawnder wedi bendithio'n fawr. Oherwydd bydden nhw'n cael eu bodloni'n llwyr. Mae rhai sy'n dangos trigaredd wedi bendithio'n fawr oherwydd bydden nhw'n cael profi trigaredd eu hunain. Mae rhai sydd â chalon bir wedi bendithio'n fawr oherwydd bydden nhw'n cael gweld Duw. Mae rhai sy'n hyrwyddo heddwch wedi bendithio'n fawr oherwydd bydden nhw'n cael eu galw'n blant Duw. Mae rhai sy'n dioddau'r ledigaeth am eu bod nhw'n byw'n gyfiawn wedi bendithio'n fawr
roedd mae'r unefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Dyma be mae fe'n edrych fel pan mae Duw yn teyrnasu. Pan mae teyrnas Dduw eisiau dod i gipio'r tir o rymoedd y tywyllwch, dyw e ddim yn anfon tancs, dyw e ddim yn defnyddio rocket launchers, mae e'n anfon y tlawd a'r gostynedig. Mae'n troi syniad y byd yma o beth yw teyrnas ben i weired. Pan mae teyrnas Dduw eisiau cael troed mewn yn hir y gelyn, pan mae teyrnas Dduw eisiau dod mewn a wneud gwahaniaeth, dyw e ddim yn anfon byddin mewn, mae e'n trefnu rota bwyd. Pan mae teyrnas Dduw eisiau rhannu'r newyddion da, dyw e ddim yn defnyddio propaganda, fake news neu hysbysebion ffug, ond mae e'n troi at broffwydi a beirdd i ennill calonnau. Chi'n deall y pwynt fi'n neud? Mae teyrnas Dduw yn wahanol i deyrnasoedd y byd yma. Mae e'n defnyddio'r cyffredin. Mae e'n defnyddio y tlawd a'r dilais. A mae e'n ennill calonnau. A dyw e ddim yn ennill brwydrau. Ddim jyst ffordd newydd o feddwl yw teyrnas Dduw, ond ffordd o wneud popeth yn newydd. Na i ddweud hwnna eto. Ddim ffordd newydd o feddwl, ond ffordd o wneud popeth yn newydd. Mae e'n newid popeth. So teyrnas Dduw. Na'r peth cyntaf oedd Iesu'n pwysleisio. Yr ail beth mae'n pwysleisio yw i ni ddisgwyl a pwyso ar yr ysbryd glân. Fod Iesu wedi esgyn i'r nefoedd, dyw e ddim yn disgwyl i'w eglwys jyst drio'i gorau yn y nerth ei hunain. Ddim geiriau ola Iesu oedd, na ni ta, triwch chi, give it your best shot. Nid yna mae Iesu'n dweud. Mae Iesu'n dweud bod e'n anfon yr ysbryd glân i fyw y mywyd pob Cristion, i roed nerth yn hwyliau i eglwys. Adnod 8. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. So jyst i orffen rhai pwyntiau ymarferol ynglyn a derbyn a pwyso ar yr ysbryd glân. Yn gyntaf, mae e'n amhosib, ond hefyd yn ddiangen trio byw fel pobl teyrnas Dduw yn nerth ni yn hunain. Yn yr un ffordd, allwch chi ddim gyrru eich ceir heb betrol neu trydan. Allwch chi ddim byw y bywyd Cristnogol heb rym yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân ydy ffiwyl y bywyd a'r eglwys Cristnogol. Nawr, os ydych chi'n debyg i fi, fydd hwn yn rhywbeth i chi falle'n gwybod, ond i chi falle'n esgeiluso ac yn anwybyddu. Nawr, byddefnos yn ôl, oedd Menna, mae Menna lawr llawr, so dwi ddim yma, lle godi cwilydd arni, oedd Menna'n rhedeg yn hwyr i gyfarfod gwaith yn Llandudno. Ac wrth iddi rithro am y car, dyma fi'n dweud, cofia, mae angen petrol yn y car. Ac wrth gwrs, wrandodd i ddim byd arna i, yna ddo e. A wedyn, rhyw gyrraeddodd i Llandudno, ond wedyn, athi i'w cyfarfod, a wedyn nôl i'r car, a wedyn y ffôn yn canu. Rhys, fi wedi rhedeg allan o betrol, be fi fod wneud. Ond lwcus iawn, oedd yna quick fit just dros y ffordd yna, oedd yna rhyw ddynion helpu hi. Ond be bynnag. Be nath Menna, wrth gwrs, oedd anwybyddu y rhybydd bod y tanc yn wag yn dyfa. Tybed, ydyn ni fel unigolion, ydyn ni fel eglwys yn gallu neud yr un camgymeriad pan mae'n dod i'r ysbryd glân. Ydyn ni'n gwybod beth yw'r warning light bod ni'n rhedeg y nerth ni yn hunain yn hytrach na rhedeg y nerth yr ysbryd glân.
2 flynedd yn ôl, fel i chi'n gwybod, ges i rhyw fath o burn-out, eis i'n sal. Ac oedd lot o bethau mynd mlaen yn y mywyd i ar y pryd, ond un o'r pethau oedd bod fi wedi bod yn anwybyddu y warning light, bod fi'n rhedeg y nerth fi y fy hun, a nid y nerth yr ysbryd glân. Felly, wele air yr arglwydd i fi ac i bob un ohono ni bod yma i dderbyn yr ysbryd glân. Peidiwch anwybyddu y warning light na bod chi'n byw bywyd y nerth eich hunain. Ond derbyniwch y rhodd yma o nerth ei ysbryd mae Duw yn rhoi i chi. Newn ni weddio am hwnna gyda'n gilydd ar y diwedd. Yr ail beth ymarferol yw bod yr ysbryd glân yn rhoi nerth i ni fod yn dystion iddo fe. I ni ddweud amdano fe, ie, ond hefyd i ni fyw mewn ffordd sy'n dangos cariad Iesu i bobl. A bo un o'r pethau mwyaf heriol dwi'n aml yn gwneud yn fy ngwaith fel gweinidog yn arbennig, falle wrth sgyrsio gyda pobl sydd ddim yn rhan o eglwys, neu falle pobl oedd yn rhan o eglwys llawer dydd, ond sydd ddim â diddordeb nawr. A un peth yn drist iawn fi'n clywed dro ar ôl tro ymhlith y Cymru Cymraeg yw, oedden nhw wedi cael digon o rhagrith. Oedden nhw wedi cael digon o glywed y neges Gristnogol, ond ddim yn gweld e'n cael ei fyw allan y mywydau pobl. Hwna'n her yn dydy. Hwna'n her i fi, her i bob un ohono ni. Mae bod yn dystion i Iesu Grist yn golygu dweud am Iesu ydy, ond mae fe hefyd yn golygu gyda chymorth yr ysbryd glân byw bywyd o gariad fel oedd e'n byw. Achos does neb mynd i brynu Ford gan salesman sy'n gyrru Volkswagen, nag oes. Hynny, mae rhaid i ni fyw yr hyn i ni yn ei werthu a'i cyflwyno i bobl. A wedyn y pwynt ola, bod yr ysbryd glân yn helpu ni ddweud am Iesu ym mhobman. Yn yr adnod, beth oedd e'n dweud, Jerusalem a Judea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Ac bod rai o'ch chi'n meddwl, wel, boes bach Rhys, allai ddim meddwl am fynd ar efengyl i'r byd i gyd. Sa'n gwybod beth sy'n mynd i fod ar y bwrdd amser cinio. Heb sôn am fynd ar efengyl i'r byd i gyd. Wel, mewn ffordd, dyna yw pwynt yr adnod fan hyn, ynddo fe, wrth Samaria, Jerusalem a'r byd i gyd. Sef i ddeall fod y gwaith o dyfu'r Teyrnas yn dechrau wrth yn traed. Mae'n dechrau o flaen eich trwynau. Gofynnwch i Dduw wythnos hyn, le allwch chi ddangos y Teyrnas? I'ch teulu, i'ch ffrindiau, i'ch cydweithwyr, i'ch cymdogion ar eich stryd, yn eich pentre ac yn eich tre. Wrth gwrs, yn bod ni fel eglwys a gweledigaeth genedlaethol a rhyngwladol, mae'n bwysig yn bod ni. Ond mae'n dechrau ar eich milltir sgwar. Mae'n dechrau yn eich teulu chi falle. Mae'n dechrau yn eich cylch chi o ffrindiau. Reit, wedi gorffen y neges. Tybed, wrth feddwl am y ddau beth mae Iesu'n dewis i bwysleisio. Teyrnas Dduw a'r ysbryd glân. Allwn ni hefyd wneud y ddau beth yna'n flaenoriaeth i ni. Ewn ni ddim yn rhy rong os newn ni flaenoriaethu'r ddau beth yna. Cyn i ni droi at swper yr arglwydd, gewn ni blygu pen mewn gweddi.